So his Bob was quack. Bob goes, smell well, oh. Smell so bad. He is literally one of the dirtiest humans. His PA didn't lie. I will clean his ALUS with two packets of cotton wool every five hours just because I wanted to be a big sis. Why advising him to ALAL sex? Bob is a fool. Coming for me when I have your life in my hands. Hello guys, you're yeah, welcome back again to Lydia TV Show. It's your girl Lydia. As you all know, today we are talking about the fight between Bob Whiskey and Tonto DK. Oh, yes. To all my returning subscribers, I want to give a shout out to you guys and say thank you very much for coming. Thank you for passing by. And if you're new here, please do consider to subscribe, turn on the notification button so that whenever I upload new videos, you'll be the first to see that, oh, yes, she has uploaded a new video. Don't forget to click on that button. Oh, so guys, if you're new here and you don't know what we do here in this channel, we we'll talk about all the gist that we see. All over the world. So, I also do on fashion, we do on lifestyles, we do on anything. So, please chill down, enjoy as you watch this video. So, guys, as you can see on this chart, the fight between Tonto DK and Bob Whiskey is definitely going so far. So, guys, the fight pledge to stay away no day. tonton dike e don review plenty tindeem same as bob risky don review plenty tindeem wey dey go background dis fight don start since september o ma pipo inova still finish e don quickly enta december december dey so abeg make edmund jupoy belle out o so dat e go enta new year wit vex for heart maybe e na why dat tonton dike and bob risky say okay o ma clear out ma belle well because ma belle no be stuur now i mun continue to boko for the gist as tontond k bin don bring di tins in since also since since that time na na anyi pa fo tonto fo for tontond for bobrisky former pa for bobrisky tok say may god punish all men wey bin tok say e dey like say bob ripske dey actually smell <laughs> pipo as soon as dem see him e don bad na so uh, bob dey they... bob na so he put some post some commenter come under and kind talk say so his bob was crack bob go dey smell well in any way toto diketuka talk say his personal assistant didn't lie pipo e you no know, end there o tonto dikesi tok say eh, i regret ever knowing you i use to buy healing cream for your leaking anus hehe <laughs> my pipo hmm. ok muku continue. but eh, my pipo before the thing work am start eh, tonto dike refer go for a, for a platform ito say i respect friendships a lot so when it go sore i walk away becos whatever i say public will be, be believe cos i was the closest person to dem i try as much as possible to ignore ex friends but bump do not push me to the wall. so my pipo tobi don warn bop o oh, say make no push him for di wall see my pipo a lot is there i m gree to bring it to you guys plenty tin dey background una continue you are the same little boy i will work into a chemist for to buy crackpot healing cream for your leaking uh -huh, field anus to heal you don see me coming out to tell everyone that your birth plate belong to a uh -uh -uh, or that you almost uh -oh, quarrel your ex, -friend jazz, ex friend's son with jazz or dem wlux watch you paradise as banebottome is actually mine bob don let me become a pic you like again hmm, my people i say dat secret dem plenty we go make am go for bobby own oh, o because bob too so, uh, don release bomb see my people move we'll continue. "dis is wat i would do for dis ungrateful fool and he turns around to say shut do you know when i started making money when you were still a digger pig a dirtier pig i would send you money almost every month and you would come up here to say thank you you are honestly dysfunctional <laughs> god too. okay move we'll go for bobby one now before we continue again bob say tonto why are you lying. me and you who is dirty. Damn! Learn how to speak the truth once in your life. You that mess the whole house with smoke. You even pull twice on the bed because you have smoked your whole life out to stand up and use the toilet hat you. Wait, <laughs> my people, <laughs> don't <Damn> but <bad>. so don't do that for bed two times. Hey, he said, you go around speaking in tongues, posting church programs, but. you na mama for, for smoking you need your brain check two things im happy i didnt allow you influence me with the smoking hot, uh -uh, and drinking wasted life. my people wahala for man wey e dey allow person wey influence you i don talk this thing several times no look up to motivation speaker or anything wey no dey influence you negatively ok o make we continue di tori so nasty bobrisky o e say tonto why did you send me your exhusband full name churchill and his mother's name since you have step on my toes let me finish you completely remember you asked me to give his name to my grandma if. she has anyone to help you destroy his life and i told you my grandma doesn't associate herself with anyone that destroy people's name she is a muslim and she doesn't do evil Fight with receipt, darling. I don't come out to fabricate lies and stories. Tonto, your fans need to know you are evil. You come online to pretend who you are not. Thank God I didn't listen to fight to to uh, listen to fight church for you for you because I remember telling you he is your baby daddy. I can't involve you in such a fight. I'm posting more receipt. of your evil deed he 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 my pipo um hmm. so my pipo una fit remember some particular moni dey wey bob dey always tok say tonto dike oye so now now everi tonto dike don calm write up dis one eh e tok say emi stop for the lie moni wey don struggle for again e deny so my pipo mo read am una hear e say some dey pick catch am now now they know who dey rent, rent money please you people should let me be atm bio. keep ranting i still have the message wey i ask you to send account to be paid for assisting my family while i had issues in dubai and you were home about this nursery two million you refuse to collect and assaulted me for you go about saying five million not surprise your lies can raise the debt hehehe heba pipo say he lies dem eh but brisky he lies dem eh? can raise the debt una fit imagine oh god and that time wey you talk about that too many sun sun ten day wey turn twenty twenty k be day dubai e ka get some issues eh? so na na wey say but brisky be as he say o too many o. The waka waka to eh. So now five million. up and down, up and down. Then I will continue. It's not on Instagram. I will meet you. We will meet at the station. Remember, same place. Omo shola lock you up. That I had to come and kneel down and beg that you uh, and beg that missing. They don't lock boss bob whiskey for some time because it go borrow money for omo shola. So there we now. ton uh, ton dike de tell say they go meet up for that same place so no forget say na me be go bill you out na me be go beg kneel down to talk say abeg o abeg o na me too be pay them money before they release you so my people na the thing that way e mean for the chat go continue. so my pipo na for year wey dat problem bin really start ton eh, ton dike write bulb e say bulb i m not upset with you neither am i fighting with you - i m simply disappointed at your actions if you can do a post to shet me den you can do worse dan anita joseph did - i m simply respect myself enough to walk away i love you and will always will wish you the best ever. In, the best ever. so na uh, everi bob kan reply say jase dat post swuzzle for you oo na neva dis problem start na uh, say bobrisi bin put some eh, post den na tototike refer am say dat post be meant for him una no know no. so tell nde wey dey put on yah laptop den de indicator some person conscious or uh, guilty conscious go do some person no mm -mm. yu do dat laptop na for me how can you do dis so na yewe na tonton dike go right now for the inbox of so bob thompson say he be very disappointed in nye becos if he fit shade te outside too e mean say he fit do worse so na himekan ton ton dike do work away mu continue my pipo till him long. na in dat way bob thompson go write im own e say. god shame you on my birthday you didnt turn up but see how people turn up for me it shows that i have God. your attention wasnt needed have been kept calm all this while but. At this point, I can't take your rubbish again. I need to let you know you are a terrible friend. You are worse than uh, to Richard. Watch how God will change everything around soon. Now he returned to the can reply back. Bob, I believe you personally told me not to pay back the Dubai money, one million or so. If i am correct but if you have changed your mind about that or maybe i didnt hear right please send me your account details for immediately payment and correct me if i figure its if the figure is wrong you can also remind me if you remember any instance when i am to repay. second bob the money. Was the reason I took or choose a friend, Bob? You will never, ever, in your life, now, anyway. Bob, please the not come. As that right top don't be so. But please can't talk. Say, eh? You can't afford to pay two million once you are sharing the date. You wanna pay the balance? Is that the person I want to collect my money from? I didn't tell you to collect everything. i have given you i said it to remind you because it seems you have gotten all my sacrifice sometimes you forget your promises in your words in that hotel in dubai you set for standing up with you no, you, you no matter what i did to you you would always remember the dubai incident and, no, and not get mad at me i was shocked you could not wish me happy new despite how people really died tonto you are wicked hey my pipo na so the mata don be o as the two of them fight to go haha the one jam the one that other one jam the one the one bring proof that one bring proof na even people don tak tak james brown for the mata suit te james brown finally calm he tok say are you not tired of fighting gods of war in di corner bobrisky say gods of war say e like fighting e say e ne wan put im mata im mop for dis mata becos of so many tins e did and again e ne wan tell every pesin tanki for anytin ma problem for dintin na say e call bobrisky say gods of war see e be say bobrisky Bob can fight. <laughs> bobrisky fit be na facit gunnu o for texting and, and you know. so na the matada wey don dey ring na sute so uh, two fighters uh, bobrisky and and una no know if pka kan put im up say he over dey he over dey tee. so only uh, we'll two pn dey so muzorji watched dem dey the, see who side dem dey go. two best still don finally scata ne one say yan yansh dey so that one say yan yansh dey so mapipu e don bad mapipu well, una no for una well, no for. Uh, But john jazzy don follow tonto dike o di reason be say gistlover bin go make some comments dey accuse john jazzy say na gay na every now and anyway, then tonto bin go drop some comments under di wey dey show say dat comment be one like e dey approve di fact say john jazzy na actually uh -huh, man to man so na na everywhere john jazzy go see that thing so he just unfoleyi one time tonto dike una no no if you no like you problem eh, walk away na till that happen na my people so na some commenter na kam bring am na with kind of wise say eh, na the read na and na so people go check am um, na true my people john jazzy don unfoley tonto dike so eh, the world eh, he plenty my people all side na wo so my pipo na dey latest dat wey dey play na so between bobrisky and tonto dike de fight don strong so tute wey no dey asima bring am for una make una too make upu wa or mop for dey a hen so any new director wey dey bring am if dey expose again my pipo i go still bring am for una so guys tank you veri much for watching dis video.